Croeso i'r canllaw byr hwn fydd yn eich cynorthwyo wrth i chi gynllunio ar gyfer cyflwyno a gweinyddu yr asesiadau dan rheolaeth fel rhan o gwrs Troseddeg Lefel 3 Cymhwysol Cybac. Erin Roberts ydy'n enw fi a fi ydy'r swyddog pwnc ar gyfer yr unedau wedi hasesu'n fewnol. Rhennir y cyflwyniad hwn yn bedair adran fer. Mae pob un yn cyflwyno'r rheolau sylfaenol ynghylch gweinyddu'r asesiadau dan reolaeth. Defnyddiwch y fideo hwn fel offeryn hyfforddio fewn eich adrannau ac i hwyluso trafodaethau yn eich canolfan o ran y ffordd ora o drefnu a chynllunio'r asesiadau yn ystod y flwyddyn academaidd i ddod. Bydd y posibiliadau logistaidd yn amrywio'n amlwg o ganolfan i ganolfan. Adran 1. Canllawiau cyffredinol. Daw'r testyn uchod yn uniongyrchol o ddogfen o'r enw Canllawiau Cybac ar gynnal asesiadau dan reolaeth. Mae'r ddogfen hon i'w gweld yn adran y swyddog aroliadau ar y wefan Cybac ac mae'n cynnwys canllawiau ar bob agwedd o weinyddu unedau asesiad dan reolaeth. Gellir ei weld trwy glicio'r ddolen ar y dudalen hon. Mae'r ddogfen yn cychwyn trwy nodi egwyddorion sylfaenol asesiad dan reolaeth. Y cyntaf yw sicrhau bod pob ymgeisydd sy'n dilyn cymhwyster penodol yn treulio tua'r unfaint o amser ar ei hasesiadau, 8 awr wrth gwrs yn achos troseddeg. Trwy gynnal yr asesiadau dan oruchwiliaeth a ble nad yw cydweithio yn cael ei ganiatáu, mae'r asesiad dan reolaeth hefyd yn atal trydydd partïon rhag darparu lefelau amrhiodol o arweiniad a mewnbwn. Mae'r rheolaeth ar y nodiadau a ganiateir yn yr asesiad yn lliniaru pryderon am len ladrad ac yn gwella dibynadwyedd a dilysrwydd canlyniadau. Ar yr un pryd, mae'r asesiadau yn caniatáu graddau priodol o ryddid a rheolaeth i ganolfannau ac yn caniatáu yn benna i ymgeiswyr gynhyrchu darn gwreiddiol o waith. Bod newidiadau wedi gwneud i agweddau ar uned 1 ar gyfer 2019, mae rhai agweddau ar weinyddu asesiadau dan reolaeth nad ydynt yn newydd, ond maen nhw'n teilyngu sylw pellach yma. Yn gyntaf, mae asesiadau dan reolaeth Cybac yn grynodol. Mae hyn yn golygu na allwch osod unrhyw ran o'r asesiad nes bod yr addysgu ar gyfer yr uned honno wedi gwblhau. Enghraifft, ni chaniateir addysgu uned 1 deilliant dysgu 1 a dilyn hyn gyda'r 2 awr gyntaf o'r asesiad dan reolaeth. Mae'n rhaid dysgu pob un o'r dilliannau dysgu o fewn uned 1 cyn y gellir cwblhau unrhyw ran o'r asesiad dan reolaeth. Mae'n rhaid i ganolfannau sy'n trefnu'r asesiadau mewn ffordd cyfnodol ar hyn o bryd ad-drefnu mwyn bodloni'r gofynion. Mi ddylid mynd ati gynllunio'r sesiynau asesiad dan reolaeth yn union fel byddech chi'n paratoi ar gyfer aroliadau ar ddiwedd y broses o addysgu'r cwrs. Ar ôl i'r addysgu ddod i ben, gall canolfannau benderfynu ar y ffordd ora i drefnu'r 8 awr o amser asesu. Mi ellir rhannu hyn dros nifer addas o sesiynau. Os ydy'r 8 awr yn cael ei rhannu, mae'n rhaid storio nodiadau ymgeiswyr yn ddiogel rhwng y sesiynau. Ni chaniateiri ymgeiswyr ychwanegu at ei nodiadau rhwng sesiynau gwahanol o'r asesiad. Ni chaniateiri ymgeiswyr gael mynediad at ffin USB na dyfeisiau storio yn ystod yr asesiad dan reolaeth. Rhaid i'r holl waith a gynhyrchu'r fod yn wreiddiol. Mae nodiadau dosbarth neu nodiadau'r myfyriwr ei hun a gwaith dosbarth yn cael ei ganiatáu, ond dylid annog ymgeiswyr i gymryd eu nodiadau hunain a chwblhau eu hymchwil eu hunain gydol y cwrs. Mae hon yn un ffordd o sicrhau bod troseddau llên ladrad yn llai tebygol. Dyla canolfannau bob amser fod yn ymwybodol, lle bod nodiadau dosbarth sy'n cael ei rhoi ymgeiswyr yn or-ddibynnol ar gynnwys gwers lyfrau, neu lle mae ymgeiswyr yn or-ddibynnol ar nodiadau athro. Mae'n bosib y gallar ymgeiswyr ail-gynhyrchu darnau o werslyfr neu ail-gynhyrchu darn o nodiadau'r athro yn ystod yr asesiad. Byddai'r ddwy sefyllfa yma yn cael eu hystyried yn enghreifftiau o len ladrad. Mae'n rhaid i bob canolfan sicrhau na chaiff ymgeiswyr eu credydu am ddarnau sy'n cael ei ail-gynhyrchu yn uniongyrchol o nodiadau athrawon neu o wers lyfrau. Anogwch yr ymgeiswyr ar bob cyfle i gynhyrchu i nodiadau hunain ac ysgrifennu yn ei geiriau eu hunain. Os yw'r ganolfan yn caniatáu, gall ymgeiswyr wneud ail ymgais ar yr asesiad dan reolaeth cyn cyflwyno'r marciau terfynol i Cybac. Gelwir hyn yn gynnig o'r newydd a dylid i gwblhau o fewn yr un flwyddyn academaidd a chyn cyflwyno marciau.
Enghraifft, os yw ymgeisydd yn gwneud ymgais gyntaf ar uned 1 yn mis Chwefror, ond yn dymuno rhoi cynnig ar y dasg am yr eildro cyn bod rhaid cyflwyno marciau ym mis Mai, mae hyn yn cael ei ganiatáu. Fodd bynnag, mae'n rhaid i'r ymgeisydd ddefnyddio briff aseiniad gwahanol yr aildro. Ni allant wella ar ei hymgais gyntaf ac ni ellir darparu unrhyw adborth gan athrawon rhwng y ddwy ymgais. Mae cynnig o'r newydd felly yn golygu yn union hynny, cynnig cwbl o'r newydd. Os yw ymgeisydd yn rhoi cynnig ar dasg asesiad dan reolaeth ddwywaith yn ystod y flwyddyn academaidd a bod yr ymgeisydd hwnnw wedi gynnwys yn y sampl, mae'n rhaid i'r ddwy ymgais gael ei cyflwyno i'r cymedrolwr. Adran 2. Gweinyddu sampla. Dyla pob ganolfan sicrhau fod pob ymgeisydd yn arwyddo'r daflen cofnodi marciau troseddeg pan gaiff y gwaith i gwblhau. Mae'n holl bwysig bod y ddogfen hon yn cael ei harwyddo gan yr athro farciodd y gwaith a chan y prif aseswr, lle bod hynny'n berthnasol. Ynghyd â'r sampla i'w cymedroli ar taflenni marciau, dyla'r ganolfan anfon 1 copi o'r briff aseiniad a ddefnyddiwyd. Yn ogystal, dylid cwblhau ac anfon 1 copi o'r ffurflen sicrhau ansawdd, i ddarparu manylion am y broses farcio a safoni mewnol, lle mae hynny'n berthnasol yn y ganolfan. Mae'r daflen cofnodi marciau troseddeg a'r ffurflen sicrhau ansawdd ar gael ar y wefan agored. Lle mae'n ymarferol, dylid caniatáu ddisgyblion gwblhau'r gwaith ar brosesydd geiriau. Sicrhewch fod manylion yr ymgeisydd, sef rhif y ganolfan a rhif yr ymgeisydd, wedi cynnwys ar bob tudalen fel pennawd neu droedyn. Sicrhewch hefyd os gwelwch yn dda fod tudalennau pob darn o waith unigol yn y sampl wedi cael neu clymu gyda'i gilydd yn ddiogel, bydd tag trysorlus syml yn ddigonol. Peidiwch ag anfon gwaith at y cymedrolwr ar ddyfeisiau USB os gwelwch yn dda, ni allwn ni dderbyn gwaith ar y ffurf yma. Mi ddychwelir unrhyw ddyfais o'r math i'r ganolfan a bydd yn rhaid anfon copïau papur o'r gwaith. Dyla aseswyr a nodi y gwaith o fewn y sampl yn gryno, ond mewn manylder digonol i gyfiawnhau y marc a ddyfarnwyd. Dyla'r anodiadau amlygu'r dystiolaeth sy'n cwrdd â gofynion y meini prawf asesu, ac mi ddylid defnyddio geiriau allweddol o'r meini prawf i helpu, enghraifft cymhariaeth glir a manwl yma. Mi ddyla'r anodiadau fod yn glir a di-amwys a dylid gosod sylwadau cryno i gyfiawnhau'r band marciau ddyfarnwyd yn y gwagle ar gyfer sylwadau'r aseswr o fewn y daflen gofnodi marciau troseddeg. Lle mae mwy nag un athro'n marcio'r gwaith, rhaid i ganolfannau sicrhau bod marciau ar draws aseswyr a grwpiau addysgu yn cael eu safoni'n fewnol i sicrhau cysondeb. Ceir rhagor o fanylion am weithdrefna safoni mewnol yn adran 5.5 o ddogfen cyfarwyddiadau cybac ar gynnal asesiadau dan reolaeth. Os ydych chi'n cofrestru'ch canolfan fel consortiwm, cyfeiriwch at y ddogfen hon a sicrhewch fod yr holl waith papur cywir wedi gwblhau a'i gyflwyno i cybac. Pan fo mwy nag un ganolfan yn gweithredu fel consortiwm, rhaid cynnwys sampl o bob canolfan o fewn y sampl safoni a rhaid darparu tystiolaeth o safoni mewnol ar draws canolfanna. Pan fo'r broses o farcio a safoni mewnol wedi ei chwblhau, gall y ganolfan fewnbynnu marciau i disgyblion ar IAMIS, sef yr Internal Assessment Mark Input System. Mi allwch chi weld yr holl fanylion ar sut i ddefnyddio'r system hon ar-lein, hefyd holwch eich swyddog aroliadau. Mi allir mewnbynnu marciau ar ôl Ebrill y 10 ym mhob blwyddyn academaidd. Unwaith y bydd y marciau ar gyfer pob ymgeisydd yn cael eu cofnodi ar y system, cofiwch bwyso'r botwm sy'n cyflwyno'r marciau hyn i cybac. Ni fydd y rhestr o'r ymgeiswyr yn y sampl yn cael ei gynhyrchu nes i'r marciau hyn gael eu cyflwyno. Mae'n rhaid i bob canolfan gyflwyno gwaith yr ymgeiswyr o gofynnir amdanynt gan IAMIS. Ni chaniateir i ganolfanna am newid gwaith disgybl yn y sampl gyda gwaith disgybl arall. Dylid anfon y sampl a'r gwaith papur llawn at y cymedrolwr erbyn y 15 o Fai ym mhob blwyddyn pan gaiff gwaith i gyflwyno. Mae dewis sampl fel rhan o gonsortiwm ychydig yn wahanol ac mae'n cael ei esbonio yn nogfen cyfarwyddiadau cybac ar gynnal asesiadau dan reolaeth. Adran 3, uned 1.
Os gwelwch yn dda, sicrhewch eich bod yn cyfeirio at y fersiwn ddiweddaraf o'r fanyleb Troseddeg sydd ar wefan cybac. Mi gyflwyniwyd y newidiadau yma i uned 1 mwyn rhoi eglurder i ganolfanna ac i ymgeiswyr ar hyd a lled yr ymatebion sydd eu hangen ar ambell un o'r meini prawf asesu. Yn benna i atal gor-ysgrifennu ar feini prawf asesu 1.1 ac 1.2 sydd yn werth 4 marc yr un yn unig. Mae'n rhaid i ganolfanna gwmpasu'r holl gynnwys yng ngholofn cynnwys y fanyleb, a dylai canolfanna hefyd gyfeirio at golofn ymhelaethu yn y fanyleb i gael rhagor o arweiniad ar sut i fodloni gofynion y cynllun marcio a'r meini prawf asesu yn llawn. O fis Medi 2019 ymlaen, ni chaniateir i ymgeiswyr weld y briff aseiniad ar gyfer uned 1 cyn i'r asesiad dan reolaeth ddechrau. Mae 2 briff aseiniad o dysgwr ar gael ar y wefan ddiogel, ac mi all y ganolfan ddewis y briff aseiniad sy'n gweddu orau i'w disgyblion ac i'r ganolfan. Caniateir mynediad i'r rhyngrwyd yn ystod tasg 5 a tasg 6 yn unig, a ble mae'r ganolfan yn dewis rhannu'r 8 awr yn sesiynau gwahanol, mae cybac yn eich cynghori i ystyried caniatau i'r disgyblion gwblhau tasg 6 o flaen tasg 5. Fel hyn, gall disgyblion fodloni gofynion tasg 5 yn llawn trwy allu cyfeirio at yr ymgyrch maent wedi i chynllunio eu hunain. Mi all canolfanna ddewis pa frif mae'n well ganddyn nhw i ddefnyddio, ac wrth gwrs mi allan nhw hefyd ddefnyddio briff gwahanol gyda dosbarthiadau dysgu gwahanol os ydyn nhw'n dymuno. Wrth gwblhau tasg 6, mae'n rhaid i ymgeiswyr ddewis cynllunio ymgyrch i gynyddu ymwybyddiaeth o drosedd sy'n amlwg yn y briff aseiniad dewisol. Ni ddylia ymgeiswyr fod yn gyfarwydd ar briff aseiniad dewisol cyn cychwyn ar dasg 6. Ni ddylia ymgeiswyr chwaith gynllunio eu hymgyrchoedd terfynol cyn cychwyn ar yr asesiad dan reolaeth. Mi ddylia gwersi fanylu ar ystod o ymgyrchoedd gwahanol rhai troseddol a fel arall, a fydd yn caniatáu i'r ymgeiswyr beistroli'r sgiliau i allu cynllunio, dylunio a chyfiawnhau ymgyrch effeithiol. Mi ddyla'r ymgeiswyr wedyn gymhwyso'r sgiliau hyn i gyd-destun anghyfarwydd yn ystod yr asesiad dan reolaeth. Mi ddylia pob canolfan nodi na ddylia nodiadau unrhyw ymgeisydd sy'n sefyll uned 1 gynnwys copïau o ddefnyddiau ymgyrchu wedi eu cynllunio yn flaenorol. Adran 4, uned 3. Nid oes newidiadau wedi gwneud i fanyleb nac i friffiau aseiniad na thasga uned 3 ar gyfer 2019. Fe all ymgeiswyr weld y briff aseiniad cyn yr asesiad dan reolaeth a gellir i ddefnyddio yn ystod y dysgu a'r addysgu. Dylai pob canolfan nodi fod hyn yn wahanol ar gyfer uned 1. Mae 2 briff aseiniad o dysgwr ar gael ar y wefan ddiogel ar gyfer uned 3 ac eto gall y ganolfan ddewis y briff aseiniad sy'n gweddu orau i'w disgyblion ac i'r ganolfan. Ni chaniateir mynediad i'r rhyngrwyd yn ystod yr asesiad dan reolaeth ar gyfer uned 3. Gan na chaniateir mynediad i'r rhyngrwyd na mynediad i ddyfeisiau USB yn ystod yr 8 awr ar gyfer cwblhau uned 3, ni ddisgwylir i hypergysylltiadau ymddangos yn waith ymgeiswyr. Os bydd ymgeisydd dymuno cyfeirio at waith neu ffynonella, dylent wneud hyn o'i nodiadau a pheidio ac ailgynhyrchu cyfeiriadau gwe cyfan. Yn sicr, ni ddylai ymgeiswyr gael mynediad i'r we mwyn cynhyrchu hypergysylltiadau. Mae yna ystod o ddefnyddiau ar gael ar yn gwefannau i'ch cynorthwyo wrth addysgu y cyrsiau Troseddeg. Mae'r ddogfen cwestiynau cyffredin a gyhoeddir ar y wefan yn cynnwys cyfarwyddiadau llawn ar sut i ddod o hyd i'r briefiau aseiniad dysgwr ar y wefan ddiogel. Os am gymorth yn hyn o beth, cysylltwch a'ch swyddog aroliadau. Os oes gennych unrhyw gwestiynau ynglŷn ag unrhyw agwedd o'r cyrsiau Troseddeg, cofiwch gysylltu ar tîm.troseddeg yma yn cybac. Gobeithio'n yn fawr fod y fideo byr hwn wedi bod o gymorth i chi wrth gynllunio'ch cyrsiau Troseddeg ar gyfer y flwyddyn i ddod.